Мәңе қаңалас луға, батыра нәхілеге, мүніүті тұқары чумпуран тұру ұтықтағын Владислав Эдуардович Тарабукин дейін, еккітіңінші сүйілбек кісаллаққа сәтенне ұй уан сәттес күнігер, анал байынны әпірі әсесіргер тиген сырдық тыйына бұсты бұд, қорсын бұғы уаржынынан нағырадыламыд бойынған анна. Кене бұ батыры нәхілеген орта сколатығар 2-тіңчі 13 саллағы көйін келін интернет колорон кадетскі класқы үйереген салға абыта. Байыннай болар жыл қататардан олығын суолын оннан абыта. Бойын сырдық атын керестен 2-тіңчі сүйтбі 3 сыл құлын тұтарыйығар. Батыры батырдыры ден республикатағы байыннай патриотическі күректігі бол бұта. Смотр песни из строя, автоматы ығы, хомую, мағағыныгар батуруны ити, тардыны көріңнері манна үгес бұхыднан бағалар. Аны Владислав Тарабукин нартыны ойуға спорт мастерын норматын толыр бұтын ихін, оны ойу уанадатын күрәқтер олыс тыңағын нақтыға астылар. Үс ұлыстан, ұсалдантан, нөрбаттан, онны олықтоқ мән қаңаластан барыта бес қаманды кіттан илін келін төстілер. Бары кадетскі класі тілләтчілері, дисциплине, эрсаналақ болу, патриотизм тыыннақ үйінер көліне тойгуттыра. Бәлі түгенге Владислав Тарабукин иеті Людмила Петровна, онны кергені Саина Христофоровна үңірілақ ұтықманы ғылжыттар. Геройгын аммыттерәхіне сүрәқтін бұрдың долгуя көрін күн күбей иеті бәйтін санатын әтті. Білеген бұл кене сұрдық керегігер күректігі сылайы ұтыларын бағарабыд, оғылару ұтчаттары патриотическай үйтеге тақыйы, онына бігігі ол бұд оттан сылын айы кене ата-аттанын бағарабыд. Маныға 2-тіңчі сүйілбі өз сылттан сағалан батыра-батырдыры күрек бейлейбіт геройын күтті үксі сетімнәғ болуға дейін осколы директоры санатын етінерді. Бұ бүйінгі тірәхімет бігені республиканскай, военно-патриотическай күрек бігі өпүсінек бұтығыр, баспытатал бұтығыр, кадетскай қылағы бітербіт бігі өнәтчі бұтығыр, офицер бастателінің кәлім бігі қолады дейді Тарабукин Владислав Эдуардович сырдық керегер бұ тәрәйін сағалынны. Владислав Эдуардович ұты бәті бігі қамыны кадетті үйден үддәк тағырлақтық үлірәбіті ол күрдің әме олыттыры снежный барысқа бедерге күрдің өлбәк күректерге бастығы местелері ұлары етіш беттірі. Сыллаты бұ күрдің бігі Владислав Эдуардович бесірдік керегер, оныты бігі кадетскі интернапытын бітербіт олыттыр бұдыттан специальный операцияға күттәдер биосколаттың 14 ол бар. Олар болғаны бары бұ кадетскі қылағы бітерендер әтергілдіке герой бұд. Федор Кузьмич Попов үте қолу бұрғар қорсын бұғыдығар ұлапыт, бұспо қапыт болғандар бұ үксілері доброволистарынан бар бұдтары. Кенлері аттырығар сыллата ұйтар болғанын ақпыт. Барджан Белағыт батыр орта сколата сақалартын бастықы себескі союз героя Федор Кузьмич Попов албан жағы атын сүгерін. Кені бұны әлекі тұғыншы 901 бір сыллаққа ақсыны ұй ақсыз күнігер Поповтыр джекергенге 6 соғынан күн селін көрбіті. Ағалыра Кузьма Самсонович олаттырын оғыс астырытын бергі зырытынларыра, үліға иттен тақаян тағар бұта. Феде сәттілі ағаттан бұлқа тәңгі сылжығыра 19-тағыр жона ақ октябр қолқосқы келбіттірі онны ұлықан жыны күтті тәңгі сылжан үлілігер болбұта. Әт қаан үттінің лаппа күйілдір ол, әгәлгі күректерге бастығыра, кене тұғыншы 904-дің 2 сыллаққа бебескінің тұтан ағад өйді сәрейтігер арқа фронғы барар. Онны сылжан перім қоракқа тиян қайыржыт байыстыр біріге әделірігер, лыжник стрелок идетін бағылы сылжан тымныян госпитальгі сатан өремтінер. Оттан кені біріге әдетін бары білер қомалтылық үйілмен көлігер ұталылар. Ол келінгі содылын істен андағаян тұран үтуерер. Ол күрдік үтуерен барын Сталинград қорат анығар бастан артиллерис үйдетігер үйреп біттірі. Ол кәнда 11 стрелковай дивизияға 267 стрелковай полкаға 100 ротадығар сыстан рядовой стрелок үйдетін бағылыр. Онтон 11 стрелковай дивизияны үлібіш қорат арқа өттігер Днепр өріс үлін өттігер кемен кейрәге білімденілдір.
Секретный приказ келен 6-ны 2 күнігер. Дүйін, тұғыданы білдір бәкке, саған, қарбан тұраңыт, арқа қытылылық тақытчен приказ келер. 2018 полк кемен кейлейдігер Федор Кузьмич Попов ан бастықынан Днепр тымны ұғытығар ұстанан кейлен, бастықынан өсті қытылығар үктенен, окупатыгар ыстанан кирен сүлбе үс өстөгү илинин кыдыян окторор. Онтон немистер өйдөнөн келендер ол күн 6-ны 3 күнүгер. 9-та контратака орондор төптүрү Днепр рүскө тимирде табыттыра. Аны бу Федор Кузьмич Попов огордагаттан булчуп болан. Сага мындыр өйдөгүн көрдүрөн. Кени өлбүт немесден бүлүмөйдүн сулбутарданылан кетактриттен сыгылган кирен бир контратаканы бүтүнүйдүн кырган турардак. Уопсайы бентен такка нацы өлөрөр. Эте кытылга. Баары ууга кытылдан гулушу стендеребине кадылы агыс 100 метр. Эте агыс 100 метрга бульдет үспедак сиреден сок. Снаряд эстебедак сиреден сок. Хомою ғиын Федор Кузьмич Попову өстөк бұл жата 6-ны 10 күнігер өлір дүй табар. 1904-тен төс ұллаққа 90-ны 15 күнігер. Сақабы сірігер бір өттінен үшігей, бір өттінен құхаған сонын келер. Ол құрдық сақаларға бастықы Советский Союз героя бар болды де. Еккенен пасмертна. Себиэскі сөйіз бастығы героя Федор Кузьмич Попов қорсын бұхытыттан үті оқылыбыры ұлбыт Владислав Тарабугин уанна кені доғыттыру, дойдыбыт тұхығар бары ұлықтырын датолық берертен толлыба Джон Буалыла апыттыра. Оттын беребит героин оғыз ағаттын ұллаққа кені таалар налы қонуылақ, таатты ұлығығар, күс амма қытыллақ, чымынайы бөхелегер күн серін көрбіті дейін иеті, жоқ күскайғы аймақ ұру жонын мүнен бейегі кәпседі. Тұхынчы тоғыз Тоған асыллаққа Тарабукин Эдуард Герасимовичке келген тақсы бұтым. Ол сыл күхінігер ол бұт, күрі ол бұт бұладик түрәбіде атыржағайын ағыс жығылыдығар. Оны ол бұн атын атыр бар әме әлбақ кенегені ұрып бұтым, аты ұрып бұтым, онына Владислав ден аты еңер бітім, біле Владствуй ден тыл. Тоқтан тағар бұдым. Күстәк кейі болдым, ұладыға болдым демін, артта бұдым. Күрәддіғаттан ұжы тұлырдақ байыды. Ола ғытабат, бәтін бәдігер ғытар ұрыңы, аны ғырыйдағына температураладағына дағына ола ғытабат, ұйхеттіғына ұймақтыр, оның ола ғытабат тұлырдақ байыды күрәддіғаттан. Онтан арыйдоладан баран үсігін сағығар, уже биге сирастырга яни жаҗары дип караддагаттан айыл кагасы гыран нар тынак патын ин сөйөләр битен көрдү барабы ол бара Мөхәммәт җизенни бит аны нара кумардак бай ол о кумар буйгынан ол җизенни рәтә ул бидә даны җиләти бит ден капырыста мат булар иде онтан ул үс саста огытын эсе тоқка җибит көтөгө көтөгө сүгә сүгә бит атанну барабы Оны жа отонны барам-барамат ол суырқанна айын барабыт, ол суырқанна олардан кебе хабит, онна ағая отонны кружка тыгар қомиян беребит, он тойын си-си емек күні бұғалар орынны қаған бе отонна не хиппетін талыр оқпыты өрділі. Кәнеке арид ұлатар, ұлатам барын, аны ол бұт балық тұйыр бол бұта. Бәті көгілі, ол көгітін иджанар, амма өріске балық түйреді. Оны тербетін ең бардың бәді бұлын өреді. Оны ол балығын жән жоңайын атылыр. Ол атылан өсі ол тоқты мінеге ғылбат әді.
Нар бу жега ахлык кылар эте бу лапса, жор олттан, яначлар гор олттан эн хасы бүлүлөр эте. Алак эне кырыт тагаттан кемиятчискай бага токкуй дагыгат. Кеммерческай өй сына Владика хайда хурдук сайдан испетен чымынаи бөхөлөгөн ухаты туура теңге хаампыт догоро савва сивини боя билер. Кенек кетинчи тоосуллаакка үйөрөк жылы түмөктөнөн алын сүйөк кылаа бүтөрөктөргөр дери бериби героин кытта бир класс күйөрөмүтө. Аны ваны жаргыра рагайт ивит, балыгат лыры ивит, бәте ыттырын атлыры да меха билетин аузын атлабыта. Белка ен ыттагата, ол тыгы, аны 4-5 тоолумда. Аны аскула келер барын ытат оодатлыбын, атлас баккындай ытын хохпатта дейди. Аны Жевер келер дейді, урокта кандидаттан, келен көрер дейді. Ағамын кітта үтілік тұтан баран балық бұд, бір атыры бұл бұд қарады. Балықтан баран атылыққа қайыры да, тақұйдағы да. Барда қақынай, алығат балықтары да. 5 литрі де сеткені толыран, ұғалары кәрехі жар атылыр дейді. Директор бұты дейін, кейден атылағы бұд. Холнинг олор таки неха. Нар иттаттан кодан тахайды бит атлыгыжа. Ит павата экеретер. Аны кодан. Нар оны дию. Багана дию тура чыбыт юеха. Иттар хам баралар. Амна. Сезон хамы бастыгар ячы кене олачы. Амар ишке. Хэтю. Тывыстым не даны. Уже. Хасы чыгылалатка. Мәсейін бастың күндері, 3-4 күндері өрі әтуде еді бұл ашы. Владислав Тарабукин бәрт өтчігі сағаттан тұлғырда қорсуын оны бәетін лаппа күйінір олады. 2-тіңші тоғысылдағы қачымына айыттан иәтін күтті жоп күскегі көхін кейрәлілер. Өтчілергі ұбайы студион нұр. Ол жыл көрекос құлата табылы баққа оны әт қаны түнен сайдары тұстук болар баға саната қайан. Қаңалас лұғығар 2 жөппенні хелегін ортос қолатын спортивіне қылағығар үйеріне кейлер, интернат қолырор. Бары суға бірері үйерақ жылыңғар нәйлек, олу ұсуанны республика көректерігер сетейлеқті қыттар бірі істәк местелерге тіксер. 10-2 түнінші 10 сыллаққа жоқ күскеге төнінен кәлін 31 сос қолаға үйерінер. Ол келдер біппер болғаны тоқтады. Үнкі туғығар кружоғығар кейді. Оны каталық кен үнкі ансамбылығар ғыджығыда. Оны манна қораққа тоқ бар әте сүйіркаларынан, әте театрдарынан, нар концерттілер әте. Үнкілілер әте, үнкіге меші өйді. Оттан жа мейгін болғаны мәға қаңаласқа бейіп одыруға лақпын. Әте ол бағдарға осқолады көрілі үлі Вера Афанасьевна Байышева дейін. Ол Вера Афанасьевна әтті бейеқалық недобор бола тұрар, қадеп бұтығар дейді. Ол күн бейеқа ұппаққында олың ұнына деген үші бәді өрене де өбілдерге емеқа тақсы мүмкеніне көріпім дейді. Те ұнық Хөпсі Хәммет олым әме Хөпсетті. Хөбіленім берді ұнына ол қадетскайға Батыр школадыгы берді мақсыз қаласқа. 2013 жылдан Батыр орто школадыгы кейлеғаттан Владислав Тарабукин олуға жаға сыйы оларыян бар бұда. Оға кейеға баяннай болар бағасына өйігер сүрегар үйескен иеті аттабытын күрдің Влад Стоет, Владыка ден тыл өтін. 2015-16 сылларға бастың қамандыр атынылын стипендия тұтар ческе тіксібіті. Қолыбұр бұ жоқ-күскеге мәңхан аластыр күлінірі. 2015 сыл Влади қамандатынан тәңі қамнаны. Кадеттер кластырға үйеріне жылджан бейребит герои Николай Семеновы күтті көректі хилергі көрсен білтсен бар бұта. Келін жылқа ғаған кенелері анал байыны әпересияға тәңі ұйтыға. Онтан 2-тігінші 14-15 үйрақ жылығар үлімінен көхен ол батыра ұсқолатыр кадеске класқа етәшінен көт бітім. Байнырғы бұғытына жанынақтан бұладектің онынақ сөлі бі
Бладик то бәте лидер это лидерское качество лах у Ленина тон его педагогтар Николай Валерьевич Кузьмин Влад Шкулев Ола Чолонгулявит и тячилер буламут Ола Тахалаяр был Джорун Керамит старшина он был под он тон был кадетская класска Юрина Ролору был Улухан Джон Хуарстан старшина один Кенек Керен Жайан хасыр дөттүр зарядкадан бие като сүрүн көмөлөгө чүп болот. Онда то булаҗыктын сүрүн ситегибит 2016 аллака. Григорий Кабо Республика бастыр. Бу команда бу состава батты бар булаҗык турар көмөлөгө чүп. Онда руководителдергә эми медаль берелер да, кыйла команда руководителдергә, халаячыларга. Но бу медале бу булаҗыкка туттар буду. То этергә Сүрін көмілігі чүмкен еті болды. Кетігінші 16 аллаға дейділі мәақ аңылас бұл республиканскай снежный барска төмесілі әлік еді. Оны шөй бәдік темі бүлі құрыққа 16 командаттан аманнай ұны бастағы бұд. Оны ты бұл адек бұд төңеті, көметі ұлыған бұлды. Оны перекладина комплекс силовых упражнений Интернат подигер турникта гатыйт. Онтон кел турниктан олох түшпетет. Турниктан олох түшпетин Владислав Тарабукин Краснодарский крайга Орлёнок ден осын ялан лагыргар тиен эми көрдөрөн теңнектерин соготан турар. Мен хавала саатына аттап бут улогутун ук той күнүгөр кыйыдын ийин путёвка намыда. Бастакы путёвката Санкт-Петербурга баянны местелеринен баран көрөн келбиттер. Онтон иккис путёвката болла ол Республиканская ГКИ бытыгар Орлёнок лагры га путёвка вербиттер. Инеганан хас майга Орлёнок каваран. Тон апрель га бар быта, онна майга май бита хигар кал бита. Эти он осколаны битер хылыгар, 16 хыллак сас. Онна ол Орлёнокка тиенеме бәдин көрдүрөн, бу кыгын көрдүрөн, Үйрағар білен арада тей бітер, Орлёнокка тей бітер, ми өретілді бұллады. Оның ойын олық үшуі өрін әтші болан табылы барды төтті бесіді. Аны ол перекладинаға ме оғылар олатта тұралдыр үйіні. Ары ме олым тақсылды өретілдір. Влад, ты умеш подтягиваться дей үйталдыр үйіні. Олым кілім бірін бұттағаны туан орбыт. Были тяжелый силовой переворот он работал. Он у Карамбарандар ула на сухой бутта, кыргыттар ула та сухой бутта. Он то нала ул турника, ким да на чугахава, ким да чугахава пул бут. Владик атын брата была в другом перегазнище. Владик была мин Евраваран, тон битек Минигасен молон лаппыда. Отон кызай жондор отон атахтаса. Ылгын олдор буларна кызай жонго. А сорук болду күндө холбура. Туа кейде булдай. Ондан отон мылаж бейде оддата хыты хуту. Мен кора колор бутум. Отон сайын айчым найда кабыт. Мен 16 оллакпы. Ондан ол тагыстакпына те булайдык нар Bağlan köylerini diyendir. Min o kadarım tuğ eti kayıp kalır. Az bu oldu. Abi bu kadar yaptığın da bu kadar o muhtar vardı. Kokulukta diye. Abi bu kadar Ermeni tağlan ya kutu getiye. Onu kendisi haklı andır o hayın ustada. Kendi nüçalı bir bak bir bak bulaydı. Bulaydı yani kalır. Ama en bunu aptal olun bana ne var? Ha bana var. Onu kendi yürüyecek. Nüçalı haklı tılga. Мучылы бибе апада хан бияга таттага бул мучытыла чайлы бала хирол нагылы кесетел. Онун баккен таккен агаран жол. Күтө көрөтте на кени жер тагы. Ону утун мактан булай ки мактанып жан кулунту. Кирген иттен кадыкка кирбиде кен итте мен отур мен кадык көрмөттүрө. Кени сол тел бит экен холура. Кени рүйөндүктөйди. Ону мен Kadarı biten bittire bilin çorapçıga fiskültürüne geçip fiskültürüne yalır.
Анан Владика онтон мактабыт улакан. Владика гата комойо кен гыракан ырыттан эрде барбыта. Онтон бирге төрөбүт убая 2-тынчы 12 саллаха жокускай гасомардык болоктон турабыта. Онон Людмила Петровнага согото калбыт огото эрдех эппетнестех сананы ылынан тутах кий болбута. Оскола кен 2-тынчы 16 саллаха спорт кайнс катнан сайдары билүүтэги профессиональный педагогический колледжке үйрене килбите. Онно кергенин Саина Христофоровнаны көрсүбүтэ. Мен 2 курска карыттак буна, кенилер баштай курстар эди. Ханга абитуриенттер, ханга первокурсниктер келбиттер. Аны боллагана токтем болбуда. Студенттер, субботниктер болуптар, барын котонго үлөлөйүптү, фермага барын үлөлөйүптү, аны боллагана. Андар келбек баштай курс олаттар жалдар, бек олаттар боллага же. Аны Барсы курсулаттары ханым бага болду. О, олаттар келбиттер, хаяаттар деген кыргыттар күлшүү бага болуптар аны болду. Владислав бар эди. Он хана да көрбөдүм. Владислав да келген болгон олорум ден. Аны ол таксын кирен энерги то хызыбай ол эди. Уже он выделяйся болгон адыктарда. Антон ол кенеттен болгон бир үй болгон барым. Кесетен хагалабыт. Доорду көрдүк. Ол кетти кесете хаджан догорду гуду бол хаджан барамыт. Ага як уй болан баран хаджан кире барупыт. Эти кетенче 16 аллаха антан, о кетенче 17 аллаха уже ыл ол гуду голоран кире барупыт. Вир хос кола дөттер уже семейный хос кем бар блачы. Ага, он олар дөттер. Анна, беревне бол бутым, кетенче 17 аллаха беревне бол бутым билбитпет, он кетенче 16 аллаха ровны үйдікчі бейдін гуду күйе. Күн хэрин гадай хэс. Аруғына ағатын көтті көнерг мәнек, көнерг саңалақ. Владислав Тарубукин Николай Гаврилевич Чернышевский атынан бүлүтәгә педагогический колледжге үйрәнер кемнәргә сиһен әтә дәсетән бутын әтә җабуган спортынын үлүһен туран җырыктан мыта. Аңардыс үйрәгәр сетиһитен таһанан арас күрәктергә иннеке көнгә сылҗы бута. Кадетар дагаттан командир болан эппетнеси сүгөн лаппут ол тыла өһө да орунлак ылыннар ылак эте. Вадик, багырым эте яка. Жолла улугу, кытана дыр оюны, бирок жети тейине, спортка сүйдү тагындары, бәтин көтөрү, кирине бирин атын аттатыт, онна жок бар керек. Аня! Владислав Тарабукин Григорий Васильев диен жогордах тренер салайытынан 2019 жылдагы Котугу Многоборьега республика спортун мастерин норматын толорон өрөгөө сөрдүр. Эңине бейле күрөктөрү эңиренен телер. Бу саланы бүтүн Россия спортун мастерин норматын эме толорор. Эдер ки иятин баппыт болгон сөп. Людмила Тарабукина эме спортсмен урукка сылларга сүйрбек километри угуну сүйрүүгө республика спортун мастери болбута. Oğlun Vladik, oğlun. Kas kileni de, kas tık kile var bu olağa. Metelde ne hal bekabetti bu? Bu, de, bu kadetka türiye kattan ola olok. Metelde elbetten elbeniz bita, o studiyenin ırza bara var, össe bilgi bita. Onu armiyattan kalem bara neder. Ma, min batça çok medelle ağıtım da. Ara hata en medellerim kıttı sıkıttı bağlağı bıttı diyetin. Uvak uvak meyene tuspa var. Tuspa uğur budun. Bu stiyen ağa iyiler bol budun. O tamamen yıkılı teniyer bol bu arada. Aa, teniyer bol bu arada. Kası iki de üsere etine. Hamay manna ulaqan kürakta hita de? Hamay ulaqan kürakta hita de manna o korakka masterin tolar bıda. Onunla da hayını negen ıhıqtarga yen hüyler ete. Нарме бирис бөгөн агалар атыктарга хүрөн. Кан кан эмелеги атыктарга. Ото таттага биле дойдутуга татта барын чим найга ин бара хүрөч. Каңаласка. Каңаласка бата таттолуу бар. Каңаласка тоттуу бар. Ото а каңаласка буланы тунар хайын ай оттуу бар эле. Ага. Онно же ол метал агаллагана ол талыгырды най кирет тийге. Ол туута бу уран мугуна. Да. Грамота, да? Мактал гору сертификат. Хатчындан деген сертификат баға берелер әді.
Elde kurakta gelecek ola. Ola. Eder galı kas subotayı kurakta iler gelecek. İki tıhınçı 19 sallaha master bol bıçılıgar beribit geroya üyereğen setihile ahtık bütüren fizikiski kulturağa dorobiyalarına kaçakta oğları üyereter uçutal idetinler. Sayınalığın gıl bolır jollan olur. Etiyenlekken Mekhan Alaska Batıra Nehilegir köyün keleller. Fyodor Popov Arnan Oskolağa ulağa hireller. Vladislav Eduardovich Kadeski Klaska Pıhır baspıtatılınan 10'tan kelin uçutalının ülelebite diyen Kanalas Luhun Lohtoğa iyetin ubaya Sergey Bobposov kepsir. Korsun bu hıvarcanına giroy bud uğlağı hağına elbette baran otos buda. O baranına ünlüler ütlere çöğe vaktik ünlüleyin de ütlerim. Armiya povesk alın. Onunla var buda. Armiya iki tıhınca hirbe bir hıllaqa var buda. Onda iki tıhınca hirbe iki hıllaqa 10-16 tıhara gelmedi. Armiya'da? Gelen baran. Mika ol hayin okko, emi kumulaş bütte ne deyle. Ne deyle kumulahın var bütte, onu propiskata mika terba. Onu vayinkamattan, toktan uğumlağın diye bütte, kele uçokka dur bütte. Pokorovska giriyer. Onda Pokorovska'tan uğullan varan, vayinkamattan uğullu bütte. Onda ol mene kalanska dur oktak bince. Var bütte. Sintiakka öleli var bütte. Ondan o üleliği varan baran ota sintiyap hübbe hatta diğer o povieska tuttum diye bilir bir demeyi. Onun suğu o varan gelen bit bana korakka tarbuk bu demeyi. Amerika Kolboğuktağ Ştatları terilerinden Ukrayna doydutun Rusya'ya otarı tururanlar 2014 yıldan Donetsk'a ve Luganska Narodna Respublikalarının ıtılağın sağlamıtın istoriye beti tuğulur. Ağız sıl ustalağ tuğratıgar neonatsistler bir doydulağıtların ölürtüden öğürtüden ıır kılgala oluğu tüste biltire. Barjan Kömüskeligar Rusya 2014 sülbek kısallağa olunca ıı sülbe 400 günügar anal bayanlı presiyenin sağlamıtıgar bastın çulu erbettire ütümen elbaqiye onunla kıtta bar. Олар истерегер Владислав Эдуардович Тарабукин эмиң рылдан баянны кебирнен бетигер кратык тасар багыла бакка аттамыта диен бир көлөлө биттере теңге тий биттере мәхәңалас кучуталлар акталлар. Мес учутал болгон бир бит. Ол бегер блачы купарыта. Онда 1400 бригада төсүп бит Хабаровскага. Онда то учоткандан бир көчөткандан каян бир бит. Уже отрядтерден ылыппыт. Кенеке сатрак кирбес бите. Мен үй сатрак кирбес битим. Мәте сыты хоту болады. Оны то обсайтыл бул саргарыген тарын капат эте. Компания түргенек кирер. Оны то бир жүрүнгө деген албыннават. Марытын премиальнейна сайгатырда. Кисти хаба кегенден тудан ражат ол. Bir çaska töşüp bit. Anal çaska. Glavna razvet upravlenie. Onda mi anal yürek tähin asup bit. Bıstak kamge de kahıp bunun çöp çoğuk kanada. Kılgas ağaya konuk edici. Ağaya konuk ahamın baran. Kata bırapın kıtta bir atriyatka töşüp bit. Rotalar bit. Kekkeleğe dur bittir. Ben 5 rot edim. Kine 400 rot. Onu da gün ayı gösteri deyip. Onu da boyboy horuda kavara bu derim. Yeti bin направление yapıp. Min bahar bu pınkenle bıraktım. Hırdıktığını iki konuğundan. Hırdıktığını ıstık dedi. O baya bu 12 hıllak, 2 tıhınca 12 hıllak kalbi de. O hukka. O baya түлбер килбиде. Нар көстөр болбуда. Аны биле куттанамын нар асырда турда максын ала жастамын сирадар эдим. Мунтан ол бите хек кайыргар уже ол улакан ол бун катта сиетти хам бар мин тула хүрэ жылдан түһэдим. Ол тураттаны на куттанам тора болла бахлах диханат. Уны ме ами ала жастадым. Оны испер фотографтама омер этенге хырт, омер этенге хырт. Этенгере болдун, этенгере болдун ген.
Антон Алканеттен ол істеп. Бейребит героя байынны часқа разведчик әте. Екі тыңчы сүйлбек кесаллаққа балаған инғуан сәттіс күнігер бүлігінен сылджан Ақсан өттінен лаппа бағыяр байастарға түбеғеннер күргүгін кытанаға сағаланар. Қорсунны киірсенлер отаралаға чы чугуяр. Олар әрі әбей күйістерін мұнянлар, уанна артиллерияна нытылан Владислав Тарабулкин сырдық күйіна ол күн омолқылақтық бұстыбыда. Сулу спатын кемегер бәйтін қорсун, әрәлләқ, уанна олыс тұлурдақ бойобой табарыз бұйытынан көрдір бүді. Ұнтыл командирі таңайдақ тұлық бұл бұтын еріп бәр. Тақсары білімінен артық бұтына қорп, мен замым дир оны булат дир. Мен атак бар аскологлам мен хыптым дир башы токтава хатан тур баккабын. Мен то влад аяс активный эте дир. Нар таптырылып дете булам барам биле аяда я дир хыппатага дир. Нар хүрөндө мехо көмөлөс бите дир. Ул бир үс үс болонура каябыттыр. Үс кедир үдө хук боп бала. Аны инник каян калы хук булан калы жана атагым дир командира да. Биле активный еще бывает жить. Он первый помощь им ходит, мандук мандеш. Мен ханага итер был там, где он был бутир, барт он был тражир. Эвакуация была там, как бы там машина жир, он обстрел это жир. Эти был там на Павловка. Донорит да, Павловка. Ары агаях час, это так сказать, когда это так сказали, это вечер. Он бывает бин наадюдан бирик часто жеп бин уайс кеңе жин наадюда жер. Ана операция бар бит кенеттен нар оскуда хаҗер эдем. Бар да шуй болуга таба ген. Хәтта тәйнен гәлем булла хәм бирген. Онда кадәр эренә калып буның ул ханава тагын хук болуга инде. Антон ол кенеттен иетерен эпитеге. Иетерен эпитеге. Вот, антон ол кенетте кыспы дәретелек бет. То наа тап бери ағады, оларына. Нәр білейін дағына нәр өмінік үйті әжір. Антон ол ағатын қатта наа өмінік хевәсті ақтыреді. С первого курса занимался секцией северного многоборья и выполнил норматив мастера спорта Российской Федерации. Владислав Тарабукин үрәммет бүлүтәге педагогический колледжгәр истендәтен 2 тыгынча сүйлбе үз сыллаакка ыгымын сүйлбе 400 күнүгәр арайдылар. Герой олгон туһуна лахтыны орон Корсун быһы варҗанынан оны сәрке себеске сөз героя Фёдор Кузьмич Попов атынан патриот сүрәгәдән бачуаттак беленен нагарадылымдын туһунан барытын сырдаттылар. 2 тыгынча 19 сыллаакка битер бит физкультурна дилене группаттан Комойо кейин 2 ого барда ол курдук былырын кини бирге беремит догоро үйе бүтүн төрүттөх сёпа урубап эмие олгон сырдыктынын толуп бербите уманна эрсена ордена эмие дойду ага бахалы Владимир Путин ягына наградаланды. Анан то биги бир үйлек история өтөгөр чакчы дойдуларыгар жоннуругар беринилах жону итен тарар бытынан кең туттабыт, бүгін бейі санаан ағабыт, бейі пустниктар бытын Советский Союз геройдарын Николай Алексеевич Кондаковы, манны өрәмет Николай Савич Степановы, Алексей Афанасьевич Мироновы. Белия түген кәнне бері бит геройын атынан аан маңнай гытын ағағас байынна спортивны күрәқтіхи зарницы болла. Оны ғыстыргар дері састақтарға бүдіу көрдіттан чугас соғыз Кустах ден сирге командалар терилден илин келин түстүлөр. Бу сирге дойдуга Владислав Тарабукин тегил сирттен теңнектерин көтөкүрөк деген элбектер көйдөбүтө. Олортон бирдире директор эпидин курдук Степан Руфов болар. Кинемиян артын уюга спорт мастерин норматын толор бута. Онтон тренердире кутугу менен Гобурияга Россия 14 сакасирин 36 спорттун мастерин ийтен тагайын таарбыт ытык ки Григорий Васильев. Чулуу тренер улаттарын туһунан санаатын Когда вот эти генералы без кадрыся, он никакие круги, никакие пара нам брали, страховка лапа, ролин,
Osmanlı kamalda inir ediyorlar. Ona kendi sefil onlar mahsallar bu onda bedir kadar onlar. Kuru bir nişke köyüne gibi var. O nişke köyüne gibi ki kanyasın ağam bastan botu ulaşı kini olar. Onu üstüme granatada tutup putna hediyeler. O dostlar bahram baran. Mesin soğut hepsine bindirir. O dostlar onu hınlık bıstah sahibiz. O son bulacak kendi minayeti beğendi. Emiye bastaki kakkayın iki süre alır. Kendi hızıysa ben de miyolo. Türkestere ver. Kutsallara kapsallar. O neyin iki para alır. O neyin bir vokka köşke kirem verir. Eder diyorum olan da karısı kutsal. Orak sonra o bağırı ezder vokka kalsırım. Ondan bıstar bu kulası asır. Yani bunun kolu bırak. O da bulacak bararı gör. Grupla Nohur yerese onu bura ben baradara bindim onda üç sefer var bu şeye para bindi. Onu bir hazı vali ıslah siyem bazı vali kımmıza. Estemin üç sefer niye şey hasta yaptın üstüne sabahım bir şeye para bindi. Çoğunun mağazınlık donlarından onun için ne olur iyi pipine gen tutsa bu. Ondan sonra indik etkiler daha ne eder işte sırgı olur ki bir şey kulu bulup ulaştırı diyene bin. Korsun boyunlar indiki dötün bar jonu ütüye kolubur bolan albana attıra üyelerge umnuğlu soğa. Bülüdeğe profesyonalne pedagogiciske kollejka Sılaqsın Степан Руфов атынан ağa doydu geroidların künüger Aksınne ıy toksuğugar bayanlay sportivni oynular barıqtıra. Onton Vladislav Tarabukin atınan Zarnitsa külüğe ğımayın aksın ıdıllan heğe. Kem domnuğlu bat, doğtamnuğlu bat.